नमस्कार सबैमा। फेरि आज हामी अर्को 2061 सालको अर्को क्वेसन सल्भ गर्न गइरहेका छौँ। सब इन्जिनियरको क्वेसन ढिलो नगरी सुरुवात गर्न गइरहेको छु। नम्बर 1 मा छ बोन्ड स्ट्रेन्थ अफ HYST हाई यील्ड स्ट्रेन्थ डिफर्म्ड बार एज कम्पेयर टु प्लेन बार इज 20%, 30%, 40% र 60% दिएको छ। यसको आन्सर D 60%. The amount to publish for tender in national newspaper is national newspaper मा कति भन्दा माथिको टेन्डर चाहिँ प्रकाशन गर्नु पर्दछ। यो 1.5 लाख 3 लाख भन्दा कमको चाहिँ डाइरेक्टली पर्चेज गर्न मिल्छ। यसको 2 को आन्सर हुन्छ मोर देन 10 लाख। एन्ड नेक्स्ट क्वेसन छ फर्म वर्क सुइटेबल फर द कन्स्ट्रक्सन अफ द वर्क। फर्म वर्कको लागि कुन चाहिँ कस्तो काठ राम्रो हुन्छ भन्ने कुरो। सिजन हार्डवुड युज एक्सपेन्सिभ हुन्छ। सिजन सफ्टवुड, मोइस्चर हार्डवुड। यसको आन्सर हुन्छ सिजन सफ्टवुड। Tachymetry is best suited in where chaining is possible for population area. Yes, in broken grounds. Tachymetry is used in broken grounds and hilly areas. Broken grounds. In the plane table, estimate for horizontal and vertical measurement without chaining. In plane tabling, estimate for horizontal and vertical measurement without chaining. Plane table मा horizontal vertical measurement गर्नलाई ट्याचोमिटर हुन सक्दैन। थेरोलाइटको ट्रिब्युट यो ठुलो इस्टिमेट भइहाल्यो। कम्पासले हामी मेजरमेन्ट गर्दैन। यसको टेलिस्कोपिक एरिड। द चेयरम्यान अफ अ मेटेरियल फिक्सेसन कमिटी इन डिस्ट्रिक्टमा मेटेरियल फिक्सेसन कमिटीको चेयरम्यान सिडिओ हुन्छ। वर्क इस्टाब्लिसमेन्ट चार्ज इज 1.5%, 2.5%, 3.5%। यसको 1.5%। रेस्पोन्सिबिलिटी अफ ओभरसियरको दायित्व के हुन्छ भने म्याक्सिमाइज द बिओक्यू, मिनिमाइज द बिओक्यू, अप्टिमाइज द बिओक्यू। नन अफ द एबोभ। ओभरसियरले बिओक्यूमा बिल अफ क्वान्टिटिजमा नन अफ द एबोभ। एज पर नर्म्स प्रिपेयर्ड बाई मिनिस्ट्री अफ द ट्रान्सपोर्ट एन्ड वर्क्स वान पोर्टर क्यान क्यारी अ वेट अप इन 1 डे। एउटा भरियाले एक दिनमा कति चाहिँ भारी बोक्न सक्छ भन्ने क्वेसन सोधेको छ। यहाँ कति बोक्न सक्छ भनेको छ। यसको आन्सर रहेको छ एकर्डिङ टु 2063 को नियमावली अनुसार 40 kg अप टु 4 kg। द एमाउन्ट अफ द क्लोरिन इन सप्लाई ड्युरिङ एपिडेमिक पिरियड भन्नाले महामारी फैलिएको समयमा एमाउन्ट अफ क्लोरिन कति चाहिँ सप्लाई गर्छ। यसको 38%। अर्को क्वेसन 11 नम्बर फर एनी क्रप बेस पिरियड इज मेजर्ड इन। बेस पिरियड चाहिँ केमा मेजर गरिन्छ? यो डेमा मेजर गरिन्छ। ऑप्टिमम रेसिडुअल हेड एट द ट्याप सुड बी। रेसिडुअल हेड एट द ट्याप कति हुन्छ? 5 मिटर। ऑप्टिमम रेसिडुअल हेड एट द ट्याप सुड बी 5 मिटर। 1 मिटर हेड इज इक्विभ्यालेन्ट टु 0.1 kg per cm square। 0.1 kg per cm square। At the horizontal curve, the super elevation is provided to counteract. Horizontal curve, super elevation provided to counteract the centripetal force. Horizontal force is counteract गर्नै मिलेन। And weight of the vehicle, यसको लागि wheels हुन्छ। यसको 14 को centrifugal force। The main purpose of provide camber भनेको बीचको उच्चेको भाग हुन्छ, त्यसलाई क्याम्बर भनिन्छ। बीचमा त्यो स्लोप बनाएको उचाइहरू बनाएको बीचको उच्चेको भागलाई क्राउन भनिन्छ। क्याम्बर भनिन्छ स्लोपिङ भाग। किन बनाइन्छ? यसको इफेक्टिभ ड्रेनेज, सेपरेसन अफ द भेहिकल, प्रिभेन्सन फ्रम द कोलिजन, अल अफ द एबोभ। यसको चाहिँ इफेक्टिभ ड्रेनेजको लागि बनाइएको हुन्छ। Perception and brake reaction time depends on the perception and brake reaction time। ब्रेक लगाउने रिएक्सन टाइम कति हुनुपर्छ केमा डिपेन्ड गर्छ भने चाहिँ स्पिड अफ द भेहिकल, अलर्टनेस अफ द ड्राइभर, इफिसियन्सी अफ द ब्रेक। अल अफ द एबोभ।
total lateral earth pressure is proportional to depth of the soil, square of the depth of the soil, angle of internal friction. None of the above. यसलाई इलिमिनेसन मेथडबाट सोल्भ गर्न सकिन्छ. डेप्थ अफ द सोइलमा होइन, नन अफ द एबभ पनि होइन, स्क्वायर अफ द डेप्थ अफ द सोइल एन्ड एङ्गल अफ इन्टरनल फ्रिक्सन भने 17 को तपाईँको यो एङ्गल अफ इन्टरनल फ्रिक्सन अफ द सोइल. हाइड्रोस्कोपिक वाटर क्यान बी रिमुभड बाई ग्राभिटी फ्लो, फ्री फ्लो, हिटिङ एन्ड अल अफ द. हाइड्रोस्कोपिक वाटर भनेको सिधै हेरेर नदेखिने वाटर, त्यो त्यस्तो वाटरलाई भनिन्छ हाइग्रोस्कोपिक वाटर. यो सोइलको क्वेसन हो. हाइड्रोस्कोपिक वाटर रिमुभड बाई हिटिङ. Seal coat is mixture of coarse sand and bitumen, sand and gravel, stone and dust. Seal coat is mixture of coarse sand and gravel. According to the Manning's formula, the velocity is inversely proportional to rugosity coefficient, HMD. HMD on high mean depth and gradient and all of the above. Manning's formula is based on rugosity coefficient. Our question is allowable clay silt in sand for mortar. Allowable clay र silt मोटारको स्यान्ड युजमा कति पर्सेन्टसम्म एलाउ गर्न सकिन्छ भन्ने क्वेसन छ. यसको आन्सर 4 to 6%. बेस्ट रोड सुइटेबल फर न्युमेटिक एन्ड आइरन व्हील भेहिकल इज. बेस्ट रोड फर न्युमेटिक एन्ड आइरन व्हील भेहिकलको लागि यसको लागि कङ्क्रिट रोड, सायद 42 को सायद कङ्क्रिट रोड नै हो. कङ्क्रिट रोड. बक्लिङ अकर्स इन द कलम. बक्लिङ कस्तो कलममा बक्लिङ अकर्स इन द कलम ग्रेट, सर्ट टु ग्रेट. यसको नन अफ द एबोभ बिकज बक्लिङ अकर इन लङ कलम. Snow cement required for 100 meter square as per norms is 30 kg. 30 kg है, 50 होइन, 30 kg. And hardness of the water can be removed by लाइमले युज गर्न जियोलाइट. all of the above. यसको 25 को D. all of the above. Portland cement has strength as compared to ordinary Portland cement. Same, more, less. Pozzolana Portland cement compared to ordinary cement more हुन्छ strength. In case of simply supported beam subject to UDL, the maximum shear force occur at a point of. simply supported beam मा subject to UDL maximum shear force कता हुन्छ, सेन्टरमा हुने गर्छ. सेन्टरमा हुँदैन, रङ हो. सेन्टरमा चाहिँ बेन्डिङ मोमेन्ट म्याक्सिमम हुन्छ. shear force चाहिँ सपोर्टमा चाहिँ shear force म्याक्सिमम हुने गर्छ. The crest of the wire is lower than downstream water level. Crest of wire lower than downstream level छ भने यसलाई सबमर्ज्ड वायर भनिन्छ. Maximum deflection of a simply supported beam subjected to constant load double at midpoint. Maximum deflection of a simply supported beam subjected to constant load double at midpoint is W square by 48A. Bearing capacity of the soil depends upon void ratio, water content. Bearing capacity of soil primarily depends on water content, primarily depend गर्ने गर्छ. Now question number 36. Width of the wall footing according to thumb rule is. Width of the wall footing according to thumb rule is 2t plus 300. 2t plus 300 हुन्छ. Capillary rise is proportional to surface tension. Unit weight of the water. Diameter of the pipe, none of the above. यसको आन्सर A. Capillary rise is proportional to surface tension. Evaluation of the building is done on the detail estimate, plinth area estimate, cubic area, plinth area estimate.
for the maximum velocity occurring in the canal and the hydraulic mean depth is maximum velocity occurring in canal. The hydraulic mean depth is maximum measurement of railing in staircase मा रेलिङ को मेजरमेन्ट के गरिन्छ यो एस्टिमेट को क्वेशन हो यो चाहिँ नि रनिङ मिटर मिनिमम विड्थ अफ द स्ट्रेचर बोन्ड भनेको एउटा इटाको लंगिट्युडनल इटा राख्यो भने त्यसलाई स्ट्रेचर बोन्ड भनिन्छ 36 इज ए हाफ ब्रिक विड्थ भनेको मोटाई भयो मोटाई लंगिट्युडनल राख्दाखेरि हाफ ब्रिक को हुन्छ according to Hooke's law which one is correct Hooke's law is C. Q is the flow of the sedimentation tank in meter cube per day. V is the volume of the tank in meter cube. Then find the detention period of the tank. Detention period of the tank is 24 V by Q. Suitable aggregate is obtained from the rock. Suitable aggregate के बाट पाउन सकिन्छ suitable aggregate obtained from the igneous rock. Benchmark is the point of known elevation. Cellulose measures horizontal angle, vertical angle, deflection angle, and all of the above. Seasoning of timber is done to reduce volume, reduce the moisture to the uniform rate. Reduce moisture to the uniform rate. C answer. When the water is added to the cement hydrates and chemical reaction takes place. When the cement is setting, an increase in the temperature occurs and considerable quantity of the water is generated. It's called hydration of the water. Staff intercept means difference between the top and bottom reading. Singly reinforced beam and doubly reinforced beam are decided based on the bending moment and shear force. Especially bending moment only, shear force and bending singly reinforced and doubly reinforced is decided based on the sewer which receives drainage from the house is called house sewer. The structure on which arches rest is brick bridge को arch rest गर्नेलाई abutment भनिन्छ. The value shown in the account book after showing all necessary depreciation is account book after depreciation book value. Strength of the tore steel as compared to mild steel. Tore steel is compared to mild steel is mild steel भन्दा tore steel को strength बढी हुन्छ. Reaction time for stepping a vehicle is 2.5 seconds. आजलाई यो क्वेशन पेपर सल्भ भएको छ. भोलि अर्को क्वेशन पेपर लिएर आउने छु. हेर्दै गर्नु होला मेरो च्यानल.